Nawatan mi man Apo nga sikaman Apo Dios ti mangipaay kada kami ti anay nga presensyam stamaten ti pamakawan mo kadagiti basbasol mi. Iti dito yung programa mi o Diyos sapay kuma namarik nami at agtultuloy nga ayat parabor kan asin kada kami. Itinaga ni Apo Mesos sa watan mi gitoy. Amen. This is your Adventist. Teman dinggan ay itong kabsat, dito may isang kanta. This is your Adventist World Radio. Anya iti kapatgan, kasayaatan, kaimbagan, ken kaindaklan nga sagot nga naawat mon gayem. Daduma ket nakaawat da, wenno na ikanda iti sagot iti baro nga lugan, daduma ket nakaawat iti sagot nga house and lot, daduma iti kabsat ket makaawat iti sagot nga agpasyar, agbakasyon, iti balasiw, iti taaw. Kaya na dumaduma ay iti kapsat, dagiti ibilang tayo nga napapateg nga sagsagot nga naawat tayo. Ngayon, ti saludsod ko ay iti kapsat. Anyat, tinaidakla na sagot. Nga inted niya po Diyos kada tayo. Anak na eteng kapsat. Iti dayto yung aldaw, kayat kung ibaga kada kayo. Nga niya po tayo ng Jesus. Tinaindakla na sagot niya po Diyos, kada tayo eteng kapsat. Apay, nga niya po Jesus. Ti ibilang tayo, nga naindaklan nga sagot. Iti nakaipunganan ti adal tayo, ket masarakan diti Juan, Kapitulo 3, versikulo 16. Ket kastiman ti kunana eten kakabsat, tinasanto na kasuratan. Takastalaunay ti panagayat ti Diyos ti lubong. Ngainted na ti anak na abugbugtong. Tapno amin na mamati ken kuana, sana mapukaw, no diket adabiyag na nga agnanayon. Ti teksto
wenno suheto tinasantuan na kasuratan, ngayon tayo binasa ay itong kabsat. Ket ibilang dagiti Kristiyano nga daytoy iti puso ti Ebanghelyo. Tay parangarang na ay itong kabsat, ti kinasya sino ti Diyos nga pagserserbiyan tayo. Kani parangarang na ay itong kabsat, iti kinaindaklan, kinamanagayat ti Diyos, kang runaan na, ti panagayat na kadatayo nga anak na diti lubong. Tano makita tayo ay itong kabsat, niya po Diyos, isuna ay itong kabsat, tinaindaklan nga giver, wenno mangited. Naindaklan isuna nga mangited. Gaputa ti ited na ayaten nga kabsat. Ket iso ti bugbugtong anak na nga niya po tayo ng Jesus. Ti tao numangted, jaynan saanan nga kay kayat. Numangted ti tao, DJ nalaka, ken kabaulan na laeng nga ited. Ngem ti Diyos ayaten kabsat. No ti Diyos ti mangted, the most precious in heaven. Ngayon sa bali kabsat no ti bugbugtong na anak na nga ni Apo tayong Jesus. Isu ti inted na nga sagot kada tayong anak na ti rabaw ti daga. Inted na ni Apo tayong Jesus nga anak na nga isu ay itong kabsat, iti umay mangisalakan kada tayo, manipod, iti kinaman nagbasol tayo. Tapnuman na maawatan tayo nga nalaing, dito ay itong kabsat. Kahit kuman nga ibingay kada kayo, dito ay may isang istorya, iti may isa nga ubing, nga nangaramid, iti ay ayam na nga bangka. Ket idin ay ating kabsat nga naaramid nan daytoy nga bangka nga ay ayam napannan ay ating kabsat in padas ijay karayan. Ket kabayatan ay ating kabsat ti panagayayam na ijay karayan nga guyguyuden na ay ating kabsat daytoy ay ayam na nga bangka. Suddenly dayjay tali ay itong kabsat nga isu ti pangguyguyod na iti ay ayam na nga bangka ket napugsat. Ket gaput napugsat dayjay talin nga bangguyguyod ayan ti ay ayam na nga bangka naisinan ay itong kabsat. Ket naiyano din, daytoy ay ayam na nga bangka iti karayan. Agsang sangit ay ating kabsat, dayjay ubing. Tanapukaw na, dayjay bilang na nga napateg launay, nga ayam na, gaputa, isu na nga rod tinangaramid. Ket inpaay na iti kabsat, iti nabuslon, nga panangtaripato na, panang papintas na iti daytoy ay ayam na nga bangka. Ngem iti pagbiit napukaw ken kuana. Isung agsangsangit ay ating kabsat daytoy nga ubing nga nagawid iti balayda. Ngem kinunana ay ayam ko nga bangka. Sapulan ka. Ket amuyo ating kabsat. Iti maysang aldaw inayaban ni nanang na nga napanda ijay palengke wenno tiyandaan. Ket sadyay kabayatan iti pannagnada ayating kabsat iti tiyandaan. Nakita na dati ubing nga dayjay ay ayam na nga bangka ket naka-display mo ten ket naka for sale ayating kabsat.
Kat kinunana, daytoy ubing, daytoy muten, dayjay ayam ko nga bangka. Kat idin nga kunana, dayjay kingkukwa, dayjay nga pagtagalakwan. No talaga nga kukwam daytoy, kunana, gatangem. Ngem kunamo daytoy nga ubing, saan ko nga, apay nga gatangag kat daytoy kat inaramid ko, napukaw laeng daytoy kanyak. Ngem, ipapilit la tamo at dayjay king kukwa. Iti dayta nga pagtagilakwan. Ngano talaga nga kukwam daytoy, gatangem kunana ayaten kabsan. Katamuyo, daytoy kaubing, nagururnong iti kwarta. Tapnulaeng, magatang na manen, dayjay inaramid na nga bangka. Kita muyo kabsat, idin nga nakaurnong, napanen, jay tiyandaan. Kit napanan, ginatang, ayatin kabsat, dayjay inaramid na nga bangka. Kit idin nga nagatang na, narakop na, kit permi, tiragsak na, kit kinunana o bangka. Iti na minsan, inaramid ka, napukaw ka, itatta, ginatang ka manen, kit kukwa ka. Wen ayaten nga kapsat, daytoy ket iladawan namat. Iti ayat ken parabor ni Apo tayo nga Jesucristo ayaten nga kapsat ko. Nga ni Apo Diyos, gapo iti napalaos nga ayat na kadatayong anak na. Pinarswa na tayo, akas iti kaasping na. Dinamili na tayo ay tayong kabsat, iti bukod na nga ima. Pinormata na tayo ay tayong kabsat, akas maysa a tao. Impuyot na ay tayong kabsat, iti anges ti biyag, ket ti tao ay tayong kabsat, da tayo nagbalin tayo, akararwa si bibiyag. Idin nga pinarswa na tayo, ni Apo Diyos ay tayong kabsat. Nailakit din, ti kinaimbag na. Taing kabil na tayo, ti may isa nga napintas nga harden. Ti mula nga tao, daadan kini Eva. Kahit kinunana, kadaadan kini Eva, nga isudang rod, ti mula nga tao, nga naparso ayat ang kabsat. Aywanan nyo, daytoy nga minuyungan. Ket kadagiti amin nga bunga ti kayo may palubos yun to nga kanen. Ngem, daytoy kayo ti panakaammo ti naimbag kanda saan yun to pulos asagiden kanen. Tadin oras nga kanenyo, matay kay to, adi bumurong kuna ni Apo Diyos ayaten kabsat. Ngem, ti tao, nagsukir. Ngem, ti tao, inaramid na lata, itong kabsat, ti bukod na nga pagayatan. Saan nga dayay pagayatan ni Apo Diyos. Iso nga iti tao, itong kabsat, idin nga nagsukir iti Diyos. Ti tao kat napukaw. Datayo kat nayaw awan. Datayo ay itong kabsat. Ket napapanaw. Manipod, iti garden, iti Eden. So nga datayo ay itong kabsat, iti rabaw ti daga ita. Naisina iti Diyos. Ngayon kapula una ay itong kabsat, iti ayat ti Diyos kada tayo. Ti Diyos saan nakayat ay itong kabsat. Nga datayo katagnanayon nga mapukaw. Kayat ni Apo Diyos nga mapasubli tayo ay itong kabsat. Ijay original nga plano na nga ti tao katagbiag da kadwada ti Diyos. Nga ti tao katagbiag ngagnanayon. Ti tao saan nga agrigat, ti tao saan nga agsakit, ti tao saan nga matay. Dayta ti original nga plano ti Diyos. Isu nga idin nga natinag ti tao ti basol ay itong kabsat ti Diyos. Tagladingit. Ta saan nakayat ay itong kabsat nga datayo ket mapukaw. Isu nga nagdesisyon iti Diyos ay itong kabsat nga panawan na
iti pagarian na, iti trono na. Pinanawan na ayating kabsat, kiti may naglasag. Isu daytoy ayating kabsat, iti Christmas. When panakayanak ni Apo tayo ng Jesucristo. When itinasanto na Biblia, saan nasaritain ayating kabsat, no niya eksakto nga aldaw, bulan, tawen, tipa bulan, kung nakumaitang kabsat ken aldaw, iti panakayanak ni Apo tayo nga Jesucristo. Ngem ti kinapudno nga ibaga tinasanto na Biblia, ti anak ti Diyos, ket imay nagpayanak iti maysa nga birhen, nga awan sa bali iteng kabsat na di Birhen Maria. Apay nga naramid ni Apo Jesus detoy. Kapu, iti kastalaunay nga panagayat na iti tao. Tati tao ay iten nga kabsat ko na isina tayo iti Diyos. Ket ti nang isina kada tayo ay iten kabsat ket isu ti basol. Ket dakkel ka nagladingit ay iten kabsat ti naibunga ti panakaisina tayo iti Diyos. Gapo iti basol, may iti saksakit, umay iti rigrigat, umay iti naduma-duma kalamidad, krisis, problema, parikot, pandemya, ken kang runana iti papatay. Nga isu daytoy ay iti kabsat, iti dakkel nga parikot tayo diti lubong, ti panakaisina tayo iti Diyos, gapo iti basol. Ket saan nga kayat ti Diyos ay ating kabsat nga datayo, ket agtultuloy tayo nga maisina ken kuana. Kayat ni Apo Jesus ay ating kabsat nga agkakadwa tayo iti agnanayon. Tarigagayan ni Apo Jesus ay ating kabsat nga datayo, ket agkakadwa manen, ejay langit nga insagana na. Isu nga babaan, iti naindaklan nga sagot ti Diyos kada tayo nga ni Apo tayo nga Jesus. Ni Apo tayo nga Jesus, ti imay, nagpayanak, titirabaw ti daga. Natay isuna ije krus, ket babaen iti papatay na ije krus, nasubot tayo kadag iti basbasol tayo. Muyo iti kabsat dati may isang istorya, iti may isang 3 years old nga ubing, nga isuna laeng, iti lone survivor, iti may isang plane crash ije Russia. Nga amin da ay ating kabsat, manipud piloto, ken amin nga pasahero, iti dayta nga airplane, natayda ay ating kabsat, may salaeng tinagbiag. Awan sa bali nyo, ti may nga ubing nga 3 years old. Kat sigun ti investigasyon ay ating kabsat, nagbiag daytoy nga ubing, at 3-year-old, nagbiag isuna, gapo taidin nga masarakan dayat ang kabsat. Adda nga inarakop ay ating kabsat itayaten na nga ina. Dayjay inana isu ti naggado iti fracture ken nadangran ti bukod na nga bagi ket isu ti natay. Ngem dayjay anak na ay ating kabsat kaputi panangarakop na. Dayjay ubing numampay adamot iti injury na, ngayon saan nga kasi serious. Ngayon nagbiag, dito nga ubing, ay iti kapsat. Gapo, iti nakaro nga ayat, daytoy nga inana. Kastamot ayat iti kapsat, iti panagayat ti Diyos kada tayo. Sana kayat, nga datayo nga anak na, diti rabaw ti daga, ket agtultuloy nga agrigrigat, agtultuloy nga umay ti papatay kada tayo. Saan na kayat kakabsat ni Apo Diyos nga datay to ket madusa ije impyerno. Gapu kadagiti supapak ti basbasol tayo. Tati tao saan tay pulos may salakan ti bukod tayo nga bagi kakabsat. Isu nga kastalaunay ti panagayat ti Diyos kada tayo. Nga inted na ti anak na nga bugbugtong nga ni Apo tayo nga Jesucristo. Nga sa sinuman na mamati ken kuana saan to amatay no di kita da biyag na nga nanayon.
When ayaten nga gayem ken kabsat ko, babaen kiniapo tayo nga Jesus, maadaan tayo ti biyag nagnanayon, nagpamati tayo ken kuana. May laksid tayo to kabsat, manipod iti pan nakadusa, nagpamati tayo kiniapo Jesus. Iso nga ni apo tayo nga Jesus, ti kanindaklan, kapatgan, nga sagot, nga sapulan, nga awaten tayo, iti panagbiag tayo, ayaten kabsat. Isuna, iti dalan, iti pan nakaisalakan, ta ni Jesus lang, ayaten kabsat, iti biag tayo. Ni Jesus lang, ti mangted, kada tayo ti waya-waya, manipod ti pan nakatagabo tayo ti basol. Ni apo Jesus lang, ayaten kabsat, iti mangted, iti bangar, mangted, iti biag nagnanayon, iti langit ngayon sa gana na. Isong iti dayto nga holiday season ay itong kabsat. Awan ti sabali, nga tarigagay ti Diyos. No di, iti panang pastrek tayo ni Jesus, iti biag tayo. Panangisuko tayo, ti biag tayo, kiniapo tayo ni Jesus. Iti maysa nga istorya, ti maysa nga ama, nga pintor, kabayatan, agpinpintor, isuna, ito kabi, daytoy ladawan ni Jesus, nga agtuk-tuk-tuk, iti ruangan. Ket idin nga nalpas na, sinaludsod, dadya anak na nga ubing, nga kinunana, tatang, siya sino, dayta, nga taong agtuk-tuk-tuk, dita ruangan. Ket imbaga na ayaten kabsat, dayta ayaten, anak, dayta ni Jesus, nga agtuk-tuk-tuk, iti ruangan. Ket sinaludsod, dayta nga ubing, tatang, nailukatan ka din. When nakastrek ka din ni Jesus. Ayaten nga kabsat ken gayem ko. Ni Apo Jesus agtuk-tuk-tuk iti puso mita. Kayat na nga pastrekem ti panagbiag mo. Tarigagayan na nga isukom ti biag mo ken Jesus. Tapno, no isukom ti biag mo ken Jesus. Pastrekem ni Apo Jesus. Ayaten nga gayem ken kapsat ko. Maawat mo to, iti biag nagnanayon, nasagot na, kada tayong anak na nga managbasod. Iso nga, ayaten nga kapsat ken gayem ko, itan, iti tiyempo. Itan, ti kapintasan nga panawen. Nga isuko tayo ti biag tayo ken Jesus. Saan nga ito nubigat? Saan nga ito numay abulan? Saan nga ito numay tangawen? Itan! Ayaten kapsat. Now is the time. Nga isuko tayong tibiyag tayo kay Jesus. Palubusan tayo nga ni Jesus ti agari ti panagbiag tayo. Tapno ayaten nga kapsat ko. No adda ni Jesus itibiyag tayo. Maadaan tayo ito tibiyag. Biyagag na nayon, iti langit ngayon sa gana na. Awisay sa kapsat ti panagkarara. Mami nga Diyos, nga da ka sa dilangit, tagyaman kami, Apo. Iti adal mi, iti dayto yung aldaw. Palagip mo, Apo, nga ni Apo Jesus, tindaklan nga sagot mo, kada kami nga anak mo, managbasol, iti rabaw ti daga. Kung Apo, gyaman kami, iti ayat mo, kada kami nga anak mo, managbasol. Saan kami kuman, Apo Diyos, nga may kari, nga may salakan, di talangit ngayon sa ganan. Gapo Apo Diyos, kadagiti adu nga basbasol, nga naramid mi ti panagbiag. Gapo Apo ti asim, kada kami nga anak mo. Gapo Apo ti kasalaunay nga ayat mo, kada kami. Ted mo, Diyos, ti anak mo nga ni Jesus. Nayanak, iti maysa nga birhen. Ket baba na po, iti papatay na iti krus na subot kami, kati kiti basbaso. So ano, pamati kami kay Jesus. Isuko mi ti biag mi kay Jesus. Pagbalinan mi nga ni Jesus, iti ari, iti puso ken panagbiag mi. Ket maadaan kami to, Apo, iti biag. Biagag na nayon, di talangit ngayon sa gana. Hagyaman kami, Apo, iti sagot mo, kada kami nga ni Jesus.
Sapay ko maapo. Tasubadan mi deta nga sagot. Iti panangib sukom iti biyag mi ken Jesus. Kitagtuloy kami apo nga agbiag na santuan, makaiayo iti imatang mo. Itinaga ni Apo mi Jesus sawaten mi digitoy. Amen. Kaya na iten nga kapsat, kinkayem, dahiti manan ti naglipasan, iti adal tayo, iti dahiti nga aldaw. Kitagyaman naklaunay, iti panagdingeg mo, kitagawan ti sabali nga may daydayaw ni didaeng ni Apo tayo nga Kristo. Kaya nga pumakadan, kadwak iti master control tayo ni Brother Dondon, iti kapsat, kinkayem mo ti radyo, Pastor Noah Hope, iti programa, AWR Morning Devotion. This is your Adventist World Radio.